Qansina yachakojkuna, imaynalla kashankichej? Tukuyniykichejpaj uj jatun napaykuy kachun. Kay kutipeqa imatataj sapa p'unchay ruwasqaymanta willarisqaykichej. Bienvenidos queridos estudiantes a un nuevo video. En esta oportunidad vamos a leer sobre mi rutina, qué es lo que hago todos los días. Pero antes de empezar este video, como siempre, te invito a que te suscribas a este canal, que nos regales un like y que puedas compartir con todas aquellas personas que están interesados en aprender esta lengua. Primero voy a dar una lectura muy pausada. Luego voy a dar una lectura corrida. Y por último, nuevamente vamos a leer, pero iremos traduciendo para aquellas personas que no lo han entendido. Quédate hasta el final del video. Imaynalla, imaynalla. Ñoqaypataqa Pedro sutiy kashan. Ñoqaypataqa Pedro sutiy kashan. Ñoqa isqon watayuq kashani. Ñoqa isqon watayuq kashani. Kinsa wataña kay Sucre llajtapi tiyakushani. Kinsa wataña kay Sucre llajtapi tiyakushani. Kay llajtaqa may k'achitu, tiyakunapaj jina. Kay llajtaqa may k'achitu, tiyakunapaj jina. Ñoqaqa Potosí llajtamanta kani. Ñoqaqa Potosí llajtamanta kani. Tatamamay kay llajtapi llank'anku. Tatamamay kay llajtapi llank'anku. Chayrayku kay llajtaman jampurqayku. Chayrayku kay llajtaman jampurqayku. Imatá sapa p'unchay ruwasqayta willarisqaykichej. Imatá sapa p'unchay ruwasqayta willarisqaykichej. Sapa p'unchay qanchis kikinta puñunaymanta jatarikuni. Sapa p'unchay qanchis kikinta puñunaymanta jatarikuni. Jatarikuytawantaj, jatarikuytawantaj, ukhuyta mayllakuni. Ukhuyta mayllakuni. Chanta llimphu p'achata p'achallikuni. Chanta llimphu p'achata p'achallikuni. P'achallikuytawantaj yachaywasiman rinaypaj wakichikuni. P'achallikuytawantaj yachaywasiman rinaypaj wakichikuni. Kaykunata ruwanaykamanqa, kaykunata ruwanaykamanqa, mamay yaku q'oñita wakichin. Mamay yaku q'oñita wakichin. Yaku q'oñiqa tukuy ima mikhunapaj tiyan. Yaku q'oñipiqa tukuy ima mikhunapaj tiyan. Ña t'anta, ña runtu, ña rurukuna ima. Ña t'anta, ña runtu, ña rurukuna ima. Allinta mikhuspañaqa yachaywasiman mamaywan riyku. Allinta mikhuspañaqa yachaywasiman mamaywan riyku. Ñoqaykuqa chakipi yachaywasiman riyta yachayku. Ñoqaykuqa chakipi yachaywasiman riyta yachayku. Wakin wakin kutilla autopi, manaqa micropi riyku. Wakin wakin kutilla autopi manaqa micropi riyku. Chanta mamayqa llank'ananman micropi ripun. Chanta mamayqa llank'ananman micropi ripun. Yachay wasipiqa masikunaywan yachakuni, pujllani ima. Yachay wasipiqa masikunaywan yachakuni, pujllani ima. Kuskan p'unchaytataj mamaywan wasiykuman autopi ripuyku. Kuskan p'unchaytataj mamaywan wasiykuman autopi ripuyku. Mamayqa usqhayllata mikhunata wayk'un. Mamayqa usqhayllata mikhunata wayk'un. Sukhayaytaqa Sukhayaytaqa wasipi qhepakuni. Sukhayaytaqa wasipi qhepakuni. Wasiymanta inglés simita yachakuni. Wasiymanta inglés simita yachakuni. Chanta teleta qhawani. Wasi ruwanata ima ruwani. Chanta teleta qhawani. Wasi ruwanata ima ruwani. Ch'isiyaytaqa mamaywan mikhunata wakichiyku. Ch'isiyaytaqa mamaywan mikhunata wakichiyku. Chanta kuska p'anqata ñawiriyku. Chanta kuska p'anqata ñawiriyku. Chaymantaqa puñuj ripuyku. Chaymantaqa puñuj ripuyku. Chayta sapa p'unchay ruwani. Chayta sapa p'unchay ruwani. Bien, vamos a realizar una lectura, pero muy corrida. Qallarina. Imaynalla, ñoqaypataqa Pedro sutiy kashan, ñoqaqa isqon watayuq kashani. Kinsa wataña kay Sucre llaqtapi tiyashani. Kay llaqtaqa may k'achitu tiyakunapaq hina, ñoqaqa Potosí llaqtamanta kani. Tatamamay kay llaqtapi llank'anku, chayrayku kay llaqtaman hampurqayku. Imata sapa p'unchay ruwasqayta willarisqaykichik. Sapa p'unchay qanchis kikinta puñunaymanta hatarikuni, hatarikuytawantaq ukhuyta mayllakuni, chanta llimphu p'achata p'achallikuni, p'achallikuytawantaq yachaywasiman rinaypaq wakichikuni. Kaykunata ruwanaykamanqa mamay yaku q'uñita wakichin. Yaku q'uñipiqa tukuy ima mikhunapaq tiyan, ña t'anta, ña runtu, ña rurukuna ima. Allinta mikhuspañaqa yachaywasiman mamaywan riyku. Ñoqaykuqa chakipi yachaywasiman riyta yachayku. Wakin wakin kutilla autopi manaqa micropi riyku. Chanta mamayqa llank'ananman micropi ripun. Yachaywasipiqa yachaywasipiqa masikunaywan yachakuni, pujllani ima. Kuskan p'unchaytataq mamaywan wasiykuman autopi ripuyku. Mamayqa usqhayllata mikhunata wayk'un. Sukhayaytaqa wasipi qhepakuni. Wasiymanta inglés simita yachakuni. Chanta teleta qhawani wasi ruwanata ima ruwani. Ch'isiyaytaqa mamaywan mikhunata wakichiyku. Chanta kuska p'anqata ñawiriyku. Chaymantaqa puñuq ripuyku. Chayta sapa p'unchay ruwani. Para todas aquellas personas que no han entendido la lectura, nuevamente vamos a dar la lectura y en este caso vamos a traducir más. ¿Ok? Empecemos. Dice, Imaynalla, que significa hola. Ñoqaypataqa Pedro sutiy kashan. Mi nombre es Pedro. Ñoqa isqon watayuq kashani. Yo tengo 9 años. Kinsa wataña kay Sucre llaqtapi tiyakushani. Ya son 3 años que vivo en esta ciudad. Kay llaqtaqa may k'achitu, tiyakunapaq hina. Esta ciudad es muy hermoso, es como para vivir. Ñoqaqa Potosí llaqtamanta kani. Yo soy de la ciudad de Potosí. Tatamamay kay llaqtapi llank'anku. Mis padres trabajan en esta ciudad. Chayrayku kay llaqtaman hampurqayku. Es por esa razón que nos vinimos a esta ciudad. Imata sapa p'unchay ruwasqayta willarisqaykichik. Les contaré qué es lo que hago todos los días. Sapa p'unchay qanchis kikinta puñunaymanta hatarikuni. Todos los días me levanto de la cama a las 7 en punto. Hatarikuytawantaq, y en cuanto me levanto, ukhuyta mayllakuni, me baño. Chanta llimphu p'achata p'achallikuni. Luego me visto con ropa limpia. P'achallikuytawantaq yachaywasiman rinaypaq wakichikuni. Y en cuanto me visto, me preparo los útiles para ir a clase. Kaykunata ruwanaykamanqa, hasta que realice todo esto, mamay yaku q'uñita wakichin. Mi madre prepara el desayuno. Yaku q'uñiqa tukuy ima mikhunapaq tiyan. En el desayuno hay una gran variedad para servirse. Ña t'anta, ña runtu, ña rurukuna ima. Hay pan, hay huevo y hay frutas. Allinta mikhuspañaqa yachaywasiman mamaywan riyku. Una vez terminado el desayuno, vamos a la escuela con mi madre. Ñoqaykuqa chakipi yachaywasiman riyta yachayku. Nosotros solemos ir a pie a la escuela. Wakin, wakin kutilla autopi manaqa micropi riyku. Solo a veces vamos en auto o en micro. Chanta mamayqa llank'ananman micropi ripun. Y luego mi madre se va al trabajo en micro. Yachay wasipiqa masikunaywan yachakuni, pujllani ima. En el colegio, con mis compañeros, estudio y juego. Kuskan p'unchaytataq mamaywan wasiykuman autopi ripuyku. Y al mediodía, con mi madre nos vamos en auto a mi casa. Mamayqa usqhayllata mikhunata wayk'un. Mi madre cocina el almuerzo. Sukhayaytaqa wasipi qhipakuni. Wasimanta inglés simita yachakuni. Por las tardes me quedo en la casa. Estudio inglés desde casa. Chanta teleta qhawani. Wasi ruwanata ima ruwani. Luego veo televisión y hago los deberes. Ch'isiyaytaqa mamaywan mikhunata wakichiyku. Y en la noche cocinamos juntos la cena. Chanta kuska p'anqata ñawiriyku. Y luego leemos juntos. Chaymantaqa puñuj ripuyku. Y luego nos vamos a dormir. Chayta sapa p'unchay ruwani. Esto es lo que hago todos los días. Espero que te haya gustado el video. Si es así, no olvides suscribirte a este canal, regalarnos un like y compartir con todas aquellas personas que están interesados en aprender esta lengua que es quechua. Y si hay alguna duda, no dudes dejarlo en los comentarios. Ajina kaspaqa yachakojkuna askhamalla kachun.